Ah, qua posso andare in su, lo sapevo. Porco Mom di definitely rifare. blamed Edie, but I think Louis blamed himself. After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Ok, conservificio. Ma mi chiedo, perché c'è una barca qua sopra? Quanto manca per arrivare alla cima? Poco. Cioè, madonna, cioè, scivoli un attimo e sei morto. Bello però. Figata. Cioè, non vorrei mai abitarci qua, però comunque... Ah, per entrare, porta chiusa. Mica devo salire qua sopra. Ecco, infatti. Apri il finestrino. Ma le barche hanno tipo il finestrino per aprirsi così. Cioè, Louis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. ok. Oh, le console. Non la conosco. Però per essere vecchia ha troppi tasti. Collegata a l'altro controllo. Oh, il narghile. Streamava a due schermi, non uno. Ish. Ah, vabbè, si capisce già che tipo era. Dunque. Ah, He was so proud of being Indian. I think for him, it was a way to be something other than just a Finch. vabbè, schiatti lo stesso, hai sempre quel cognome lì. Vediamo con te. Sì, proprio. Dear Mrs. Finch, as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. Madonna. Via. He kept working at the cannery, but he withdrew part of himself. In our sessions, I saw the same behavior. Ci va questo braccio un po'. His mind began to... Non ce va. Sì, ok, però... Un attimo. Ah, ok, devo fare quello stick. Adesso cominciamo a viaggiare, ok? I asked him to describe it. Cioè, con quello destro devo alzare il pesce, con quello sinistro devo spostare l'omino. Piccolo. Imagining a labyrinth. Labirinto, lo so, lo sto già affrontando. Come sentire la propria via. Then something moved. Cosa si è mossa? I pistrelli. And toads. E rospi. Scusa, sorry man. Ok, devo passare da... Aspetta, questo lo conosco. Un drago. Cioè, non di... Sì, è un drago, ok. Things that have not names. He knew it was all in his head. Oh, sia il pesce qua, cioè mi sta... Tutto nuovamente, ok. Molto seriamente. Ok. Se stesso. Ok, qua finisce, allora devo passare di qua. But he found something more. Cioè... Mi sposa accanto al falò così. Le fiaschette non me la date. Daydreaming at the cannery. Conservificio. I spoke with his boss.
but he said Lewis had become a model employee. Methodical, Beh. tireless, focused. Ok. E Like a whole new Lewis. diciamo. So I let him go on. I even encouraged him. It seemed very promising at first. He told me he'd made a new friend. Il cane. On Vabbè, the non edge of a posso. city he named Lewis Topia. He built the city up slowly, brick by brick. Sì, accendiamo il fuoco qua. Ah no, aspetta, ho la torcia spenta. Cioè, è diventato un bastone. Quando? Then he made musicians. And songs for them to play. Sono diventato Gesù, tutti mi seguono. Il pesce è quello, mi manca solo il He talked pane. about starting a band. And he was always humming something. Every day his imagination grew stronger. Diventavano più. He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him that all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination, Vabbè, so he could do whatever he wished. devo andare. Ok, sopra. Poi il pesce. He held an election for mayor. Vabbè, se sei l'unico concorrente è facile vincere. Poi Super Mario. They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. Vabbè, è già da prima che sto facendo il gioco. Oh, togli il pesce. Ah, ok, devo muovermi io. Distopia verso dove? Conquer a city, then immediately push on. Blocchiamo la città. You, Lewis. Ma che... ok. C'è proprio... Occhio che distruggo la nave. Sento il... He started drifting away from our reality. Questo si chiama Minneapolis. Minneapolis. Until one day he forgot to go home from the cannery. Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. No, aspetta. Oh. Straordinari. In Lewisburg, he heard rumors of a Sicuro vado solo femmine. Cioè, handsome queen. non mi serve. Serve un maschio. Z. The queen was on her own quest for Serpenti, Madonna, via. sinister Serpenti serpents. marini. Combatte qua. Soldi e paura mai avuti. He followed the sound of her Via. Ma il sitar. Com'è? electric Della city. campagna di Intel. Sentiamo un po'. Era meglio se andavo sull'arco perché si His faceva chase led schifo him così to a il sitar. golden palace east of the sun and west of the moon.
Ok. Even then, his logic remained No, sound. togli il pesce. He knew the world was Principessa. all No, in no, his i pesci, imagination. via. Ok, questa è l'immaginazione. Togli. But he was so Bella proud of zoomata. having created it. Io. Via, togli anche il pesce, pieno di pesci. In his own eyes, he'd become something greater than a king. Togli. Bravo. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Ok. My imagination is as real as my body, he told me. It's hard Ok. to argue with him. Oh, c'è la porticina. Quando non hai voglia di aprire le porte grandi. Oh, dove sono? Sicuro? Com'è dietro? Ok, la stessa porta. Però... dovrei avere... Vabbè. Come riconoscere il mio armadietto. Sì, proprio il mio. Oh, c'è... Sì, ok. Mio armadietto. Qua lo He capisco. began to forget the Però... world we know. Dove sto andando? Ah, ok. Vedo. I think Pesce. it pained Pesce. him to remember Lewis, the cannery worker. He began to despise the man with a royal contempt. Dove ormai è diventata una macchina. Scusa, devo salire I qua still io. thought I could No, save him. davvero. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his companions. Ok. Tutti Slenderman. Including the wise Calico who'd insisted on advising him. E saggio gatto. His queen waited, holding his crown. There was only one thing left to do. Vabbè, incoronazione. Taglio la curva. Attenzione. Bend down his head. Sì, ma qua non mi piace la storia. Cioè, non mi piace questa incoronazione. And the rest I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. Confianze, dottoressa Emily Nutt. In pratica, My brother was really ghigliottinato. cool. I wish you could have met him. Sì, però qua c'è ancora Eddie sotto sotto da fare. Aspetta, non l'ho letto. Che età è morta? 2010, 88. Fai 90, 22 anni.
E adesso, ok, la porticina. Ah, tira. On the way back from Ancora più in Lewis's alto. funeral, my mom told me to start packing. She waited until the day before we left to tell Edie. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder.